Ih hnoi maaih ziangh hoc longx daaih mbuo biomv kaeng caux zanh waac guitar muangx gaax nor. Hnangv jangx mbuo ceix nor daaih. Mv nzunc haih biomv haih kaeng. Hnangv jangx nor yie haih nyei. Biomv meih niaa. Biomv benx haaix. Yie biomv maaih haiz lorqc. Hnangv bun mbu'ndongx, mbu'ndongx haih nyei liuz, haih gorngv. Biei nor mbu'ndongx orqc, jienv siec buo nor fai biei nor. Mbu'ndongx nyei mv zuqc tengx nyungc gaax naaic. Mbu'ndongx nyei mv buatc, mbu'ndongx nyei mv buatc orqc. Nor naaiv zuqc ndorqc wuov, gorngv ndorqc ndorqc wuov. Duqv nor mbuo zuqc jomv saang la'wangc dieh longx wuov oc. Thank you. Zong aav mbie gaax nduqc naaic. Guaih hoc hoc, mv baac kouv, mv baac mv haih. Da'yietv mbuo mv nangc haih nzung baeqc. Naaic zuqc taav qiex bieqc, taav qiex cuotv mbiaangc nyei. Gorngv taav qiex mv nangc cuotv, kungx taav bieqc hnangv, yaac baaux bieqc. Taav qiex cuotv, taav qiex bieqc. Mv baac mbuo zuqc haih mbu'ndongx. Mbu'ndongx nyei, longc nzengc naaiv mbuo gorngv-baauv naaiv, mbuo mingh taux, gorngv mingh taux nor daaih nzuonx deix zungv nzengc. Ih muonz naaiv nziaauc unc kuotv diqv dien daaih njang hnoi zipv jiex hnyangx mienv. Naaiv liuz naaiv mbuo zorqv ngongh orv yiem freezer bungx njiec daaih. Ni bungx njiec zoux se da'nyanc. Ok, se aqv diqv dien wuov mapv ndaangc mbuo naaiv ndaangc. Thank you. Laengz zingh, laengz zingh kungx yiem weic zuqc oc mangc mbuo. Cengx yaac mv duqv bieqc TV đài wuov. Next time.